À présent, belle Hippolyta, notre heure nuptiale s'avance à grands pas. 4 jours heureux vont apporter une lune nouvelle. Mais, oh, comme elle me semble lente à décroître, cette ancienne lune. Elle retarde mes désirs, comme une belle-mère ou une veuve fait s'étioler le revenu d'un jeune homme. 4 jours seront vite engloutis dans la nuit. 4 nuits feront vite passer le temps en rêve. Et alors la lune, pareille à un arc d'argent nouvellement tendu dans le ciel, contemplera la nuit de nos festivités. Hippolyta, je t'ai courtisé avec mon épée et conquis ton amour en te faisant violence. Mais je veux t'épouser sur une autre musique, dans le faste, la liesse et les réjouissances. Je reçois tes aides, du Chronomé. Merci, mon bon Égée. Quelle nouvelle de toi? Plein de dépit, je viens m'en plaindre de mon enfant, de ma fille Hermia. Avancez, Dimitrius, mon noble seigneur. Cet homme a mon consentement pour l'épouser. Avancez, Lysandre, mon gracieux duc. Cet homme a ensorcelé le cœur de mon enfant. Toi, Lysandre, tu lui as offert des poèmes, échangé des gages d'amour avec mon enfant. Tu as, au clair de lune, sous sa fenêtre, chanté d'une voix douce des vers d'amour doucereux. Et tu as séduit son imagination, avec des bracelets de tes cheveux, des bagues, babioles, fanfreluches, colifichets, brimborions, bouquets, friandises, messagers de grande ascendance sur la tendre jeunesse. Par la ruse, tu as chapardé le cœur de ma fille, changé l'obéissance qui m'est due en rudesse opiniâtre. Ainsi donc, mon noble seigneur, si elle ne s'ouvre pas devant votre grâce, ici, consentir à épouser Démétrius, je revendique l'ancien privilège d'Athènes. Puisqu'elle est mienne, je peux disposer d'elle pour la livrer, soit ce gentilhomme, soit la mort, en accord avec notre loi, qui ne prévoit aucun sursis en pareil cas. Que dites-vous, Hermia? Réfléchissez, belle jeune fille. Pour vous, votre père doit être comme un dieu. C'est lui qui a modelé votre beauté. Oui. Et pour lui, vous n'êtes qu'une effigie de cire où il a marqué son empreinte. Et il est en son droit d'en maintenir ou d'en détruire la forme. Démétrius est un digne gentilhomme. Lysandre aussi. En lui-même, oui. Mais en l'occurrence, comme il n'a pas l'agrément de votre père, l'autre doit être considéré comme plus digne. Je voudrais que mon père regarde avec mes yeux. C'est plutôt à vos yeux de regarder avec son jugement. Je supplie votre grâce de me pardonner. Je ne sais quelle puissance me rend téméraire et ici convient ma pudeur de plaider ici pour mes pensées en votre présence, mais j'implore votre grâce de me faire connaître ce qui peut m'arriver de pire si je refuse d'épouser Démétrius. Soit d'être mis à mort, soit d'abjurer pour toujours la société des hommes. Aussi, belle Hermia. Interrogez vos désirs, interrogez votre sang, examinez bien votre jeunesse. Pourrez-vous, si vous ne cédez pas au choix de votre père, endurer la livrée d'une nonne, être à jamais recluse, à l'ombre d'un cloître pour vivre en sœur stérile toute votre vie, psalmodiant de faibles hymnes à la froide lune inféconde? 3 fois bénie, celle qui maîtrise assez leur sang pour supporter ce pèlerinage virginal. Mais, sur terre, plus heureuse est la rose distillée que celle qui, s'étiolant sur son épine vierge, croît, vit et meurt dans une solitude bénie. Je veux croître ainsi, vivre et mourir ainsi, mon Seigneur, plutôt que de céder mon titre de vierge à son autorité, à son joug indésirable. Mon âme ne consent pas à accorder la souveraineté. Prenez le temps de réfléchir. Et le jour de la nouvelle lune qui doit sceller entre mon amour et moi un contrat éternel de vie commune, ce jour-là, préparez-vous à mourir. Pour désobéissance à la volonté de votre père. Ou à épouser Démétrius, comme il le désire. Ou sur l'autel de Diane, à faire vœu à jamais d'austérité et de célibat. Laissez-vous fléchir, Lucerna. Quant à toi, Lysandre,
Abandonne tes prétentions mal fondées devant mon droit manifeste. Vous avez l'amour de son père, Démétrius. Laissez-moi celui d'Hermia. Épousez-le. Arrogant Lysandre, c'est vrai, il a mon amour. Et ce qui est à moi, mon amour le lui cédera. Elle est à moi. Et tous les droits que j'ai sur elle, je les confère à Démétrius. Je suis mon seigneur d'aussi bon lignage que lui. J'ai autant de biens. Mon amour est plus grand que le sien. Ma fortune est en tout point d'un aussi beau rang, sinon supérieur à celle de Démétrius. Et je suis aimé par la belle Hermia. Pourquoi ne ferais-je pas valoir mon droit? Démétrius, je lui soutiendrai en face, a courtisé la fille de Nédar, Héléna, et a conquis son âme. Et elle idolâtre, dévotement, idolâtre à la folie, cet homme dépravé et inconstant. Je dois avouer que je l'avais entendu dire. Et je comptais en parler avec Démétrius. Mais trop absorbé par mes propres affaires, mon esprit a oublié. Démétrius et Égée, vous allez partir avec moi. J'ai à vous faire à toutes deux en privé la leçon. Pour vous, belle Hermia, conformez vos désirs à la volonté de votre père. Sinon, la loi d'Athènes, que nous ne pouvons aucunement adoucir, vous livrera à la mort ou à un vœu de célibat. Venez, mon Hippolyta. Qu'avez-vous, mon amour? Démétrius, Égée, suivez-nous. J'ai à vous parler à tous deux de quelque chose qui vous concerne de près. Par les gens, c'est par plaisir de vous suivre. Eh bien, mon amour, pourquoi votre joue est-elle si pâle? Comment se fait-il que les roses y fanent si vite? Peut-être faute de pluie, que la tempête de mes yeux pourrait bien faire couler en abondance. Hélas, de tout ce que j'ai pu lire ou entendre dans les contes ou dans l'histoire, l'amour n'a jamais eu un cours facile. Mais, ou bien c'est une question de sang. Contrariété. Être trop haut pour être enchaîné à plus bas que soi. Ou bien la grève prenait mal à cause d'un écart d'âge. Oh malheur. Être trop vieux pour être engagé à plus jeune. Ou bien tout dépendait du choix des amis. Oh enfer. Choisir l'amour par les yeux d'un autre. Ou, s'il y avait affinité dans le choix, la guerre, la mort, la maladie assiégeaient l'amour, le rendant éphémère comme un son, fugitif comme une ombre, court comme un rêve, bref comme l'éclair dans la nuit charbonneuse qui dans un excès de fureur dévoile le ciel et la terre. Et avant qu'un homme ait eu le temps de dire « Regardez !» les mâchoires des ténèbres le dévorent si vite que ce qui brille en arrive à sa ruine. Alors, si les amants fidèles ont toujours été contrariés, ce doit être un arrêt de la destinée. Apprenez donc la patience à notre épreuve, puisque c'est une croix coutumière, aussi liée à l'amour que les pensées, les rêves et les soupirs. Les souhaits et les larmes, pauvre cortège du désir. Sache mon seul. Aussi, écoute-moi, Hermia. J'ai une tante veuve, une douairière qui a de gros revenus et elle n'a pas d'enfant. Sa maison est à 7 lieues d'Athènes et elle me considère comme son fils unique. Là-bas, gentille Hermia, je pourrais t'épouser, et dans ce lieu, la dure loi d'Athènes ne pourra pas nous poursuivre. Si tu m'aimes, alors quitte la maison de ton père demain soir, et dans le bois, à une lieue de la ville, je t'attendrai. Mon bon Lisa, je te jure par l'arc le plus puissant de Cupidon, par sa meilleure flèche à pointe d'or, par l'innocence des colombes de Vénus, par ce qui tisse les âmes et fait prospérer les amours, et par ce feu qui brûlait la reine de Carthage lorsqu'elle vit le perfide Troyen faire voile, par tous les serments qu'ont jamais rompu les hommes, plus nombreux que ceux qu'ont jamais prononcé les femmes, à cet endroit que tu m'as désigné demain, fidèlement je te retrouverai. Je tiendrai parole, amour. Regarde, voici venir Héléna. Dieu garde la belle Héléna, où allez-vous? Vous m'appelez belle? Retirez ce mot, belle! Démétrius aime votre beauté. Heureuse belle. Vos yeux sont des étoiles polaires. La douce musique de votre langue est plus harmonieuse que l'alouette à l'oreille du berger lorsque le blé est vert, lorsque les bourgeons d'aubépine apparaissent. La maladie est contagieuse, si le charme l'était aussi. J'attraperai vos paroles, belle Hermia, avant d'être partie. Mon oreille attraperait votre voix, mon œil votre œil, ma langue attraperait la douce mélodie de votre langue. Si le monde était à moi, Démétrius excepté, le reste je vous le donnerais, pour être en vous transfiguré. Apprenez-moi comment vous regardez, avec quel art vous gouvernez les battements du cœur de Démétrius. Je fronce les sourcils, pourtant il m'aime toujours. Si à mes sourires, vos sourcils voulaient bien enseigner ce tour. Je lui donne des malédictions, pourtant il me donne de l'amour. Si mes prières pouvaient éveiller la même affection.
plus je le hais, plus il me poursuit. Plus je l'aime, plus il me hait. Ah, sa folie, Elena, n'est pas de ma faute. C'est seulement celle de votre beauté. Connaisse la faute de la mienne. Courage, il ne verra plus mon visage. Lysandre et moi voulons fuir ce lieu. Vraiment, le jour où j'ai vu Lysandre, Athènes me semblait un paradis. Oh, alors quel enchantement réside en mon amour pour qu'il ait changé le ciel en enfer. Helena, à vous nous allons dévoiler nos pensées. Demain soir, lorsque Phébé contemplera son visage d'argent dans le miroir de l'eau, ornant d'une perle liquide les brins d'herbe, par les portes d'Athènes, nous avons projeté de nous enfuir. Et dans le bois où souvent vous et moi avions coutume de nous étendre sur des lits de palmes primes verts, vidant nos cœurs de leurs doux secrets, là, Lysandre et moi devons nous retrouver. D'Athènes, nous détournerons nos yeux en quête de nouveaux amis et de la société d'inconnus. Adieu, douce compagne de jeu. Prie pour nous, et que la chance bienveillante t'accorde ton Démétrius. Tiens parole, Lysandre. Il faut priver nos yeux. Jusqu'à demain minuit, tu peins des amours. Je tiendrai parole, mon amour. Helena, adieu. Que Démétrius vous idolâtre autant que vous l'idolâtrez. Comme certains sont plus heureux que d'autres. On pense dans Athènes que je suis aussi belle qu'elle. Qu'importe. Démétrius ne le pense pas. Il ne veut pas savoir ce que tous savent excepté lui. Et de même qu'il divague, idolâtrant les yeux d'Hermia, moi aussi je divague, admirant ses qualités à lui. Les choses basses et viles, exemptes de beauté, l'amour peut leur donner et forme et dignité. L'amour ne voit pas avec les yeux, mais avec la pensée. Ainsi, on voit aveugle Cupidon ailé. La pensée de l'amour n'a aucun jugement, des ailes, point Dieu figure une hâte insouciante. Voilà pourquoi, dit-on, l'amour est un enfant. Parce que dans son choix, il se leurre souvent. Comme des garçons espiègles dans leur jeu se déguisent, ainsi le jeune garçon amour se parjure partout. Avant que Démétrius ait vu les yeux d'Hermia, comme grêle, il jurait qu'il était tout amour. Quand cette grêle a éprouvé la chaleur d'Hermia, alors lui s'est dissous. Les averses de serment ont fondu. Je vais lui révéler la fuite de la belle Hermia. Demain soir, il ira la traquer dans le bois. Si de cette nouvelle il va jusqu'à me remercier, de ma peine je ne serai guère payée, mais je pourrai ainsi enrichir mon chagrin. À l'aller, au retour, je le verrai du moins. Démétrius! Je ne t'aime pas! Donc ne me poursuis pas. Où sont Lysandre et la belle Hermia? Je veux tuer l'un. L'autre me tue. Tu m'as dit qu'ils étaient enfuis dans ce bois. Et me voici aux abois dans ce bois parce que je ne peux pas retrouver mon Hermia. Pars, va-t'en et ne me suis plus. Vous m'attirez, aimant en cœur dur. Mais pourtant ce n'est pas du fer que vous attirez, car mon cœur est franc comme l'acier. Perdez votre pouvoir d'attirer, je n'aurai plus le pouvoir de vous suivre. Est-ce que je cherche à vous séduire? Est-ce que je vous parle gentiment? Ou bien, est-ce que je ne vous dis pas, avec la plus grande franchise, que je ne vous aime pas et que je ne peux pas vous aimer? Moi je ne vous en aime que davantage. Je suis votre épagnole. Démétrius, plus vous me battez, plus je me couche à vos pieds. Traitez-moi seulement comme votre épagnole. Repoussez-moi, frappez-moi, méprisez-moi, abandonnez-moi. Seulement permettez-moi, tout indigne que je sois, de vous suivre. Quelle place plus humble puis-je mendier dans votre amour? Oh, une place pourtant que j'estime hautement, que d'être traité comme vous traitez votre chien. Ne tente pas trop la haine de mon esprit, car je suis malade quand je te vois. Je suis malade quand je ne te vois pas. C'est trop compromettre votre pudeur de quitter la ville et de vous livrer aux mains de quelqu'un qui ne vous aime pas, de confier aux occasions de la nuit et aux mauvais conseils d'un lieu désert le riche trésor de votre virginité. Votre vertu est ma sauvegarde. Grâce à elle, ce n'est pas la nuit quand je vois votre visage. Aussi, je pense que je ne suis pas dans la nuit. Et dans ce bois, ce n'est pas non plus le monde qui manque. Car vous êtes à mes yeux le monde entier. Comment pourrait-on dire alors que je suis seule, quand le monde entier est là pour me regarder? Je vais te fuir et me cacher dans les fourrés et t'abandonner à la merci des bêtes sauvages. La plus sauvage n'a pas un cœur comme le vôtre. Fuyez quand vous voudrez. La
La légende sera renversée. Apollon fuit, Daphné donne la chasse. La colombe poursuit le griffon. La tendre biche s'élance pour attraper le tigre. Élan inutile. C'est la timidité qui poursuit et le courage qui fuit. Je ne veux plus supporter tes paroles. Laisse-moi partir. Ou si tu me suis, sois assuré que je te ferai outrage dans ce bois. Hélas, au temple, à la ville, à la campagne, vous me faites outrage. À Démétrius, vos affronts jettent l'opprobre sur mon sexe. Nous ne pouvons pas nous battre par amour comme les hommes. Nous devons être courtisés et ne fûmes pas faites pour courtiser. Je te suivrai et ferai un ciel de l'enfer en mourant de la mort que j'aime tant. Adieu, nymphe. Et avant qu'il ait quitté ce bois, lui recherchera son amour, et elle le suivra. As-tu la fleur? Bienvenue, vagabond. Oui, la voici. Je t'en prie, donne-la moi. Je connais un talus où éclot le thym sauvage, où pousse l'oreille d'ours et la violette pensive. Il est tout recouvert d'un baldaquin de chèvrefeuille, de douces roses musquées et d'églantines. Une charmante Athénienne est amoureuse d'un jeune homme qui la dédaigne. Imprègne-en ses yeux, mais veille à ce que la prochaine créature qu'il verra soit cette dame. Tu reconnaîtras l'homme à son costume d'Athénien. Fais cela avec soin, de sorte qu'il devienne plus épris d'elle qu'elle n'était amoureuse de lui. Avant le premier chant du coq, retrouve-moi. N'ayez crainte, monseigneur. Votre serviteur vous obéira. Bel amour, vous êtes épuisé d'errer dans ce bois. Et à dire vrai, je ne retrouve plus d'autre chemin. Mais reposons-nous ici et attendons le réconfort du jour. Soit plaisante. Trouvez-vous un lit. Moi, je poserai ma tête sur ce tapis. Un même gazon nous servira d'oreiller à tous deux. Un seul lit, un seul cœur, deux âmes, une seule fois. Non, bon, Lysandre, par amour de moi, mon chéri, étendez-vous plus loin, ne vous couchez pas si près. Oh la douce, comprenez bien le sens de mon innocence. Quand parle des amoureux, c'est à l'amour d'interpréter le sens. Je veux dire que mon cœur au vôtre est si bien lié que tous deux ne font qu'un seul cœur. Deux âmes enchaînées par un serment. Ainsi, deux âmes, une seule fois. Aussi, ne me refusez pas un lit à vos côtés. En me serrant près de vous, je ne romps pas mon serment. Lysandre joue fort joliment sur les mots. Maudite soit ma fierté et mes manières, si rien voulait dire que Lysandre rompait son serment. Mais par amour et par courtoisie, étendez-vous plus loin, par pudeur. Une certaine distance doit séparer un jeune homme vertueux et une jeune fille. Restez donc à l'écart. Bonne nuit, tendre ami. Que votre amour ne change pas avant la fin de votre tendre vie. Amen. Je dis Amen à cette belle prière. Et que ma vie finisse quand finira ma fidélité. Voici mon lit. Que le sommeil t'accorde tout son repos. Que la moitié de ce souhait ferme les yeux de celui qui l'a exprimé. J'ai couru toute la forêt, mais d'Athénien n'est plus trouvé. Sur les yeux de qui éprouvait la vertu amoureuse de cette fleur. Nuit et silence. Qui est là? Il porte le costume d'Athènes. C'est lui dont mon maître a dit qu'il méprisait la jeune Athénienne.
se coucher auprès de ce amour, ce rustre, ce bourreau de la courtoisie. Rustre, sur tes yeux, je répands ce sortilège puissant. Puisse l'amour à ton réveil chasser de tes yeux le sommeil. Et éveille-toi quand je serai loin, car au perron je te revois. Arrête! Même pour me tuer, cher Démétrius. Je te l'ordonne, va-t'en, et ne m'harcèle plus de la sorte. Oh, veux-tu m'abandonner dans le noir? Ne fais pas cela. Reste à tes risques et périls. Je préfère partir seul. Oh, je suis essoufflée de cette folle poursuite. Plus je le prie, moins j'obtiens grâce. Heureuse est Hermia, où qu'elle se trouve, car elle a des yeux divins et séduisants. Comment ses yeux sont-ils devenus si brillants? Ce ne sont pas les larmes salées. Si c'était les larmes, les yeux en sont plus souvent baignés que les siens. Non, non, je suis laide comme un ours, car les bêtes que je rencontre se sauvent de frayeur. Aussi nul étonnement si Démétrius, comme devant un monstre, fuit ma présence. Quel perfide miroir trompeur m'a fait comparer mes yeux aux yeux étoilés d'Hermia. Mais qui est là? Lysandre, à même le sol? Mort ou endormi? Je ne vois ni sang, ni blessure. Lysandre, si vous vivez, cher Seigneur, réveillez-vous. Et je traverserai le feu, ma douce, par amour pour toi. Transparente Helena, la nature a un pouvoir magique qui, à travers ton sein, me fait voir ton cœur. Où est Démétrius? Ah, que ce nom abhorré est bien fait pour périr sur mon épée! Ne dites pas cela, Lysandre, ne dites pas cela. Qu'importe s'il aime votre Hermia, mon Dieu. Qu'importe. Hermia vous aime toujours, soyez donc satisfait. Satisfait avec Hermia? Non, j'ai regret. Des fastidieuses minutes avec elle passées. Ce n'est pas Hermia, mais Helena que j'aime. Qui n'échangera un corbeau pour une colombe? La volonté de l'homme est par sa raison gouvernée. Et la raison me dit que votre mérite est plus élevé. Les choses dans leur croissance ne sont pas mûres avant leur saison. Étant jeune, je n'étais pas encore mûr pour la raison. Mais aujourd'hui, où je touche la cime de l'humaine lucidité, la raison devient le guide de ma volonté et me conduit vers vos yeux, où je parcours des histoires d'amour écrites dans le plus riche livre de l'amour. Suis-je donc née pour cette acerbe moquerie? Quand ai-je de votre part mérité ce mépris? N'est-ce pas assez, jeune homme, que je n'ai jamais pu, non, ni ne puisse jamais mériter un doux regard de l'œil de Démétrius? Vous faut-il encore narguer mon impuissance? Ma foi, vous m'outragez. En vérité, vous m'outragez. Par dérision d'ainsi me courtiser. Mais adieu. Je suis obligée d'avouer que je vous croyais un gentilhomme plus courtois. Oh, qu'une femme par un homme repoussé soit pour cela par un autre insultée. Elle ne voit pas Hermia. Hermia, reste là à dormir, et puisses-tu ne plus jamais t'approcher de Lysandre, car de même que l'excès des choses les plus sucrées apporte à l'estomac le plus profond dégoût, de même que les hérésies que les hommes rejettent sont le plus détestées par ceux qu'elles ont abusés, de même toi, mon excès et mon hérésie, soient par tous détestés, mais surtout par moi. Et toi, tout mon être, consacre tout ton amour et ton pouvoir à honorer Helena et à être son chevalier. Au secours, Lysandre, au secours! Faites l'impossible pour arracher ce serpent qui dévore ma poitrine! Hélas, par pitié, quel rêve était cela? Lysandre, regardez comme je tremble de peur.
semblait qu'un serpent dévorait mon cœur et que vous assistiez en souriant à son cruel assaut. Lysandre? Quoi, il n'est plus là? Lysandre, Seigneur! Quoi, il ne m'entend pas? Parti? Pas un mot, pas un bruit? Où êtes-vous? Parlez si vous m'entendez! Parlez au nom de l'amour! Je m'évanouis presque de peur. Ah non, vous n'êtes pas près de moi, je le vois bien maintenant. Que je meure si je ne vous trouve pas immédiatement. As-tu humecté les œufs de l'Athénien avec le suc d'amour comme je t'ai ordonné de le faire? Oui, et je l'ai trouvé endormi. Et l'Athénienne était tout près de lui, de sorte que, à son réveil, il n'a pu manquer de la voir. Mettons-nous à l'écart. Voici l'Athénien. Ah, oh, c'est bien la femme, mais ce n'est pas l'homme. Pourquoi repoussez-vous celui qui vous aime tant? Gardez d'aussi cruelles paroles pour votre cruel ennemi. Pour l'instant, je ne fais que quereller. Mais je devrais te traiter plus mal. Car j'en ai peur, tu m'as donné sujet à t'injurier. Si tu as tué Lysandre dans son sommeil, baignant jusqu'aux chevilles dans le sang, alors plonge dans l'abîme et tue-moi également. Le soleil n'était pas aussi fidèle au jour que lui envers moi. Se serait-il enfui, loin d'Hermia endormi? Je croirais plutôt que la terre compacte peut être traversée de part en part, et que la lune peut en traverser le centre. Assombrir et affliger en plein midi son frère le soleil aux antipodes. Il ne peut en être autrement. Tu l'as assassiné. C'est bien celui d'un assassin. Cet air si lugubre, si criminel. C'est bien celui d'un assassiné, c'est ce que je suis. Le cœur transpercé par votre cruauté implacable. Mais quel rapport avec mon Lysandre? Où est-il? Démétrius, vas-tu me le donner? Je donnerais plutôt sa carcasse à Milimier. Va-t'en, chien, va-t'en, roquet! Tu me fais franchir les bornes de la patience virginale. Tu l'as donc tué? Désormais qu'on ne te compte plus parmi les hommes. Dis la vérité une bonne fois. Aurais-tu osé le regarder face éveillée? L'as-tu tué dans son sommeil? Courageux exploit. Un serpent, une vipère ne pouvait-il en faire autant? Une vipère l'a fait, car avec une langue plus double que la tienne, jamais vipère ne piqua. Vous dépensez votre fureur sur une méprise. Je ne suis pas coupable d'avoir versé le sang de Lysandre. Et il n'est pas mort pour autant que je sache. Alors je t'en prie, dis-moi qu'il va bien. Si je le pouvais, qu'il gagnerais-je? Un privilège. Ne plus jamais me revoir. Ainsi je me sépare de ta présence haïe. Et ne me revois plus, que lui soit mort ou non. Inutile de la poursuivre en cette humeur farouche. Ainsi donc, je resterai ici un moment. La lourdeur du chagrin s'alourdit de la dette que le sommeil en fait, il ne lui a pas réglé. Maintenant il va me régler un petit acompte, s'il attend le 609. Qu'as-tu fait? Tu t'es trompé tout à fait. Tu as déposé le suc d'amour sur la vue d'un amour vrai. Tu t'avais pris doit s'en suivre. Un amour vrai que tu as changé, et non un faux changé en vrai. C'est le destin qui a décidé. Pour un homme qui trahit sa parole, 1 million l'a trahi, brisant serment sur serment et... Va à travers ce bois, plus rapide que le vent, et cherche à retrouver Léna d'Athènes.
Elle a le mal d'amour et le teint pâle, car les soupirs d'amour coûtent cher au jeune sang. Trouve quelques illusions pour l'amener ici. Avant qu'elle ne paraisse, je charmerai les yeux de celui-ci. J'ai peur. Vite que l'arc de la Fulgurda. Fleur de couleur pourprée, par l'arc de Cupidon blessé, pénètre la prunelle de ses yeux. Quand il verra son amoureuse, qu'elle brille tout aussi glorieuse que Vénus dans les cieux. À son réveil, si elle est près de toi, de te guérir, implore-la. Capitaine de la compagnie des fées! Elena est ici tout près! Et le garçon charmé par mon erreur, plaide pour obtenir ses faveurs. Et on nous la supplie de représentation. Dieu que mes mortels sont au fond! Reste à l'écart. Le bruit du fond va réveiller Démétrius. Une seule pour deux prétendants. Le jeu promet l'air excellent et rien ne pourrait plaire autant que ce qui mange à contre-temps. Pourquoi pensez-vous que je vous courtise par mépris? Mépris et dérision ne s'expriment jamais par des larmes. Regardez, quand je vous jure mon amour, je pleure. Et quand des serments naissent ainsi, leur vérité paraît dans la naissance même. Comment ces choses en moi peuvent-ils vous sembler du mépris, quand elles portent l'insigne de la bonne foi qui prouve leur vérité? Vous poussez de plus en plus loin votre perfidie. Mais quand la vérité tue la vérité, c'est une guerre à la fois diabolique et sacrée. Vos protestations d'amour sont pour rien. Vous voulez la quitter. Faisez un serment avec un autre serment, il ne pèse plus rien. Vos protestations d'amour, pour elle et pour moi, sur une balance placée, seront d'un poids égal, toutes deux aussi légères que l'humeur mal fondée. Mais je n'avais pas de jugement quand je lui jurais mon amour. La plus en mon sens à ce moment où vous la quittez. Démétrius l'aime et il ne vous aime pas. Hélène, déesse, nymphe, parfaite, divine, à quoi mon cœur vais-je comparer tes yeux? Le cristal même est boueux. Oh! Mais comme elles paraissent mûres tes lèvres, ces cerises mûres pour le baiser, mais comme elles sont tentantes. Oh. Le blanc pur des neiges glacées des cimes du Taurus, vire au noir corbeau, quand tu lèves la main. Oh, laisse-moi embrasser cette souveraine du blanc pur qui scellera ma félicité. Oh, honte! Oh, enfer! Je vois que vous êtes tous décidés à vous en prendre à moi pour vous divertir. Et si vous étiez honnête et connaissiez la courtoisie, vous ne me feriez pas un tel affront. Et ne pouvez-vous me haïr comme je sais que vous le faites, sans unir vos âmes pour vous moquer de moi? Si vous étiez des hommes, comme vous le paraissez, vous ne traiteriez pas ainsi une noble et douce dame. Me faire des serments, me jurer votre amour, célébrer mes attraits. Quand je suis sûre que de tout votre cœur vous me haïssez, vous êtes tous deux rivaux car vous aimez Hermia. Et vous voici rivaux pour railler Luna. Oh, magnifique exploit, entreprise virile, de faire surgir des larmes dans les yeux d'une pauvre fille. Par votre dérision, aucun être noble ne voudrait ainsi offenser une vierge et imposer pareille souffrance à une pauvre créature. Le seul truc de vous amuser. Démétrius, ne soyez pas si cruel, car vous aimez Hermia. Et ça, vous savez que je le sais. Mais ici, de mon plein gré, de tout mon cœur, dans l'amour d'Hermia, je vous cède ma part. Léguez-moi la vôtre dans celui d'Helena, que j'aime et que j'aimerai jusqu'à ma mort. Oh, jamais railleur ne gaspillait tant de belles paroles. Lisant, garde ton Hermia, je n'en veux pas. Si je l'aimais jadis, tout cet amour n'est plus. Mon cœur n'était chez elle qu'un hôte de passage. Et il est de retour chez lui.
chez Helena. Pour y rester. Hélène, ce n'est pas vrai! Ne dénigre pas la fidélité que tu ne connais pas, de peur d'en avoir à payer le prix cher. Mais tiens, voilà ton amour qui vient. C'est elle qui t'est chère. La sombre nuit qui enlève à l'œil son pouvoir rend l'oreille plus prompte à percevoir, et tout ce qu'elle fait perdre au sens de la vue, doublement à l'ouïe, elle le restitue. Ce n'est pas mon œil, Lysandre, qui t'a trouvé. Mon oreille, je le remercie, vers ta voix m'a guidée. Mais pourquoi cruellement m'as-tu quitté ainsi? Pourquoi resterait-il celui que l'amour presse de partir? Mais quel amour pouvait presser Lysandre de me quitter? L'amour de Lysandre qui lui permettait pas de rester. La belle Helena qui rend la nuit plus dorée que tous ces orbes de feu et ces yeux de lumière là-haut. Mais pourquoi me cherches-tu? Ne sais-tu pas encore que c'est la haine que je te porte qui m'a fait te quitter? Vous ne dites pas ce que vous pensez. Cela ne se peut pas. Oh, vous voyez, elle fait partie de cette coalition. Maintenant, je vois qu'ils se sont ligués tous les trois pour tramer ce jeu perfide qui m'outrage. Injurieuse Hermia, une fille ingrate, avez-vous conspiré? Avez-vous comploté avec eux pour me harceler de cette ignoble dérision? Et tous les secrets que nous avons partagés, serment de sœurs, les heures passées ensemble, parce que nous reprochons autant au pied rapide de nous séparer. Oh, tout cela est-il oublié? L'amitié des jours d'école, l'innocence de l'enfance? Que de fois, Hermia, semblable à deux dieux artistes, nous avons de nos aiguilles créé une même fleur, sur le même canevas, assises sur le même coussin, fredonnant à l'unisson une même chanson, comme si nos mains, nos voix, nos flancs et nos esprits ne formaient qu'un seul corps. Et vous voulez déchirer notre amour ancienne, vous joindre à des hommes pour narguer votre pauvre ami? Oh, ce n'est pas amical, ce n'est pas virginal. Notre sexe, autant que moi, peut vous le reprocher, même si je suis la seule à ressentir l'injure. Vos paroles furieuses me frappent de stupeur. Je ne vous nargue pas, il me semble que c'est vous qui me narguez. Oh, n'est-ce pas vous qui avez poussé Lysandre comme pour me narguer, à me suivre et à vanter mes yeux et mon visage? Vous qui avez poussé votre autre amant, Démétrius, qui tout à l'heure encore me repoussait du pied, à m'appeler déesse, nymphe, oh, précieuse, divine, céleste. Pourquoi dirait-il cela à celle qu'il déteste? Pourquoi donc Lysandre jette-t-il votre amour dont son cœur est si riche? M'offre-t-il, ma foi, sa tendresse, si ce n'est par votre instigation et avec votre accord? Et qui puis-je, moi? Je ne suis pas aussi favorisée que vous, aussi entourée d'amour, aussi heureuse. Et si j'ai le malheur extrême d'aimer sans être aimée, vous devriez m'en plaindre et non m'en mépriser. Je ne comprends pas ce que vous voulez dire. Oui, continuez. Affectez un air grave. Faites des grimaces sur moi quand je vous tournez. Échangez des clins d'œil. Poussez jusqu'au bout cette excuse, plaisanterie. Bien mené, ce jeu restera dans les annales. Si vous aviez un peu de pitié, de bienveillance ou de civilité, vous ne pourriez pas poursuivre de cette façon. Mais, adieu. Tout ceci est en partie de ma faute. Et la mort, l'absence, portera bientôt remède. Restez! Douce Helena, écoutez ma défense, mon amour, ma vie, mon âme, belle Helena! Excellent. Mais tout ami, ne la narguez pas ainsi. Si elle ne peut vous fléchir, je peux vous contraindre. Tu ne peux pas plus me contraindre qu'elle ne peut me fléchir. Tes menaces n'ont pas plus de force que ces faibles prières. Hélène, je t'aime, sur ma vie je t'aime, et je jure sur cette vie que je suis prêt à perdre pour toi, de te prouver qu'il ment, celui qui dit que je t'aime pas. Et moi, je dis que je t'aime plus qu'il ne peut t'aimer. Si tu dis cela, retirons-nous, et prouve-le aussi. Vite, viens. Lysandre, à quoi donc tout ceci? Barrière, sorcière. Eh non, il va faire semblant de se dégager, fulminer comme s'il voulait me joindre. Et il ne fera rien. Vous êtes un bleu. Lâche-moi, chatte, ronce, chose abjecte. Lâche-moi, ou je vais te jeter loin de moi comme un serpent. Pourquoi êtes-vous devenu si brutal? Mais quel changement est cela, mon amour? Mon amour? Va-t'en, moricaud de basané, médecine exécrée, potion arborée, loin d'ici! Plaisanter, n'est-ce pas? Oui, sans doute, et vous aussi. Démétrius, je tiendrai parole. J'aimerais avoir un contrat signé de votre main, car je vois bien qu'une faible main suffit à vous retenir. Je ne me fie pas à vos paroles. Quoi? Devrais-je la blesser? La frapper? La tuer? Non. Même si je la hais,
ne veux pas lui faire de mal. Quoi? Mais quel plus grand mal pourriez-vous me faire que de me haïr? Me haïr? Mais pourquoi? Ne suis-je pas Hermiane? N'êtes-vous pas Lysandre? Je suis aussi belle aujourd'hui qu'autrefois. Cette nuit encore vous m'aimiez et pourtant cette nuit vous m'avez quittée. Ainsi donc vous m'avez quittée. Les dieux m'en préservent. Dois-je dire pour de bon? Oui, sur ma vie. Et je désirais ne plus jamais te revoir. Aussi, n'aie plus d'espoir, de questions, de doutes. Sois-en certaine, ce n'est pas une plaisanterie. Je te hais. J'aime Helena. Hélas, ô escamoteuse, gangrène du bonheur, voleuse d'amour. Quoi? Êtes-vous venue de nuit me dérober le cœur de mon amour? Oh, vraiment, c'est admirable. Êtes-vous sans vergogne, sans pudeur virginale, sans la moindre retenue? Quoi? Vous voulez arracher des paroles véhémentes à ma douce langue? Ah, quelle comédienne, quelle marionnette. Marionnette? Ah, c'est ça! C'est donc cela le jeu. Maintenant je comprends qu'elle ait fait quelques comparaisons entre nos deux tailles. Elle a fait valoir sa hauteur. Et avec son personnage, son grand personnage, sa hauteur, ma foi, elle a fait sa conquête. Êtes-vous montée si haut dans son estime parce que je suis si naine et si petite? Suis-je donc si petite, ma de cocagne perturbée? Parle! Je ne suis tout de même pas si petite que mes ongles me puissent parvenir jusqu'à tes yeux. Ah, monsieur, je vous en prie, même si vous vous moquez de moi, empêchez-la de me frapper. J'ai jamais été une furie. Je ne suis pas douée pour être une virago. Je suis une vraie fille pour la couardise. Empêchez-la de me frapper. Vous pensez peut-être parce qu'elle est plus petite que moi, je peux lui tenir tête. Petite? Écoutez-la encore. Oh, bonne Hermia. Ne soyez pas si amère avec moi. Je vous ai toujours aimé, Hermia. Je n'ai jamais trahi vos secrets. Si ce n'est que par amour pour Démétrius, je lui ai révélé votre fuite dans ce bois. Il vous a suivi et par amour je l'ai suivi. Oh, mais il s'en est pris à moi. Il m'a chassé, il m'a menacé de me frapper, de me piétiner et même de me tuer. Alors, maintenant, si vous me laissez repartir tranquille, je remporterai ma folie à Athènes et ne vous suivrai plus. Voyez comme je suis simple et docile. Eh bien, allez-vous-en, qu'est-ce qui vous retient? Un cœur insensé que je laisse derrière moi. Quoi, avec Lysandre? Avec Démétrius. N'aie pas peur, Helena. Ça ne fera aucun mal. Non, elle ne te fera rien. Même si vous prenez son parti. Oh, quand elle est en colère, elle est rusée et teigneuse. C'était une vraie renarde quand elle était à l'école. Et bien qu'elle soit toute menue, elle est féroce. Menue encore? Toujours petite et menue? Mais pourquoi acceptez-vous qu'elle me raille de la sorte? Oh, laissez-moi m'approcher d'elle! Mais va-t'en! Naine! Minuscule avorton! Chien dans chétif! Grain de chapelet! Gland de chienne! Vous vous mettez trop en peine pour qui se moque bien de vos services. Laisse-la tranquille. Ne parle plus d'Helena. Ne prends plus son parti. Car si tu as la moindre intention de lui témoigner la moindre preuve d'amour, tu le paieras. Maintenant, elle ne me retient plus. Maintenant, suis-moi si tu oses. Voyons qui, de toi ou de moi, a le plus de droit sur Helena. Te suivre? Non, je vais venir avec toi, côte à côte. Vous, ma petite demoiselle, toute cette confusion est à cause de vous. Non, ne partez pas. Je ne vous fais pas confiance, moi. Vous ne resterez pas plus longtemps en votre maudite compagnie. Vos mains sont plus rapides pour se bagarrer. Oh, mais moi, j'ai des jambes plus longues pour me sauver. Je suis abasourdie et ne sais plus quoi dire. Voilà bien ta négligence. Tu te trompes toujours. Ou bien tu commets tes friponneries exprès? Croyez-moi, des hommes, je me suis trompé. Ne m'avez-vous pas dit que je reconnaîtrais l'homme aux habits bien qu'il portait? Jusque-là, mon entreprise s'avère irréprochable. J'ai bien mérité les yeux d'Athénien. Je suis content du tour de ces événements. Leur querelle est pour moi un divertissement. Tu vois que ces amants recherchent un lieu pour se battre. Dépêche-toi tout de suite d'obscurcir la nuit. Recouvre le firmament étoilé d'un brouillard pesant, noir comme l'Achéron, et égare si bien ces rivaux irascibles qu'ils ne puissent plus se trouver l'un l'autre. Tantôt prends la voix de Lysandre, puis pique au vif Démétrius par une insulte amère, et tantôt invective comme si tu étais Démétrius.
et prends bien soin de les éloigner de l'un de l'autre, jusqu'à ce que sur leur front, le sommeil qui contrefait la mort se glisse avec ses ailes de chauve-souris et ses pattes de plomb. Presse alors sur les yeux de Lysandre cette plante, un liqueur à la vertu puissante, de dissiper toute méprise et de rendre à ses prunelles leur vue accoutumée. Quand ils se réveilleront, toute cette dérision leur paraîtra un songe, une vaine vision, et ces amants regagneront Athènes dans une entente dont le terme ne finira qu'avec leur mort. Et tout sera en paix. C'est en effet. Il faut faire vite, car les rapides dragons de la nuit percent le nuage de Tyronnelle, et là-bas brille la messagère de l'aurore. À son approche, des cohortes de spectres errantent ici et là regagnent les cimetières. Tous les esprits damnés qui leur sépulture dans les carrefours et sous les eaux ont déjà regagné leur couche collante et désert, de crainte que le jour ne contemple leur honte. À dessein, ils se sont éloignés de la lumière, éternels compagnons de la nuit, au front noir. Oui, mais nous sommes des esprits d'une autre sorte. J'ai souvent folâtré avec l'amande du matin, et comme un forestier, je peux courir les bois, jusqu'à ce que la porte d'Orient, toute rouge de feu, s'ouvrant sur Neptune avec ses beaux rayons sacrés, change en un jaune d'or ses vertes eaux salées. Mais à présent, à toi. Nous pouvons terminer cette affaire avant le jour. Ici et là, je les conduis ici et là. Vive les campagnes ont peur de moi. Gobelin, conduis-les ici et là. On va se venir. Démétrius! Où es-tu, orgueilleux? Parle donc maintenant! Ici, ce l'errant, le pétireux tout de prête. Où es-tu? Je suis à toi tout de suite! Suis-moi là sur un sol plus plat. Lysandre, parle encore! Fuyard, lâche! Où as-tu fui? Parle! Dans un buisson? Où caches-tu ta tête? Démétrius! Lâche! Tu lances tes redons montants aux étoiles. Tu dis au buisson que tu cherches la guerre et tu n'y as pas. Viens, traître! Viens ici, bouffon! Je vais te donner le fouet! Si c'est déshonoré de tirer l'épée contre toi! Eh bien, tu es là? Oh lâche! Pourquoi ne le dis pas? Il va toujours devant moi et me défie. Quand j'arrive à l'endroit où il appelle, il est déjà parti. Ah, le scélérat, le talent bien plus léger que moi. Je courais vite après, mais il courait plus vite. Si bien que je suis tombé sur un chemin sombre et accidenté. Je vais me reposer ici. Viens un tendre jour, car dès que tu m'auras montré ta lueur grise, je trouverai Démétrius et me vengerai de cet affront. Oh lâche! Pourquoi ne viens-tu pas? Affronte-moi si tu oses, car je sais bien que tu cours devant moi, changeant toujours de place, mais tu n'oses me faire front ni me regarder en face. Où es-tu à présent? Viens ici, je suis là. Mais non, tu te moques de moi. Tu vas le payer cher si je revois ton visage en plein jour. Pour l'heure, va ton chemin. L'épuisement me contraint à mesurer ma longueur sur cette couche.
Vite dès l'approche du jour, attends-toi à ma visite. Oh, nuit accablante! Oh, longue et pénible nuit, abrège tes heures, qu'un réconfort brille de l'Est, que je puisse, à la clarté du jour, rentrer à Athènes, loin de ceux qui détestent ma pauvre compagnie. Et toi, sommeil, qui parfois ferme l'œil du chagrin, enlève-moi un instant à ma propre compagnie. Oh, rien que 3. Allez, encore une. Et de chaque sexe sont 4. Oh, elle sent bien triste et bougon. Cupidon et mauvais garçon de priver les pauvres femmes de leur raison. Jamais si malheureux, jamais si accablé. Déchiré par les ronces, trempé par la rosée. Je ne peux avancer ni me traîner plus loin. Mes jambes ne marchent plus au pas de mes désirs. Ici reposons-nous quelques instants. Et le ciel protège Lysandre s'ils en viennent à se battre. Sur le sol, dors profond. J'appliquerai sur ton œil 12 amants un remède. À ton réveil, tu prendras une vraie joie à revoir les yeux de la première amante. Et le dicton paysan bien connu, tout homme hors son dû, à ton réveil s'appliquera. Jeannot, ça Jeannotora, rien ne marchera de guingois. L'homme retrouvera sa giment, et tu viens. Que l'un de vous aille chercher le garde forestier. Car maintenant, nos rites sont accomplis. Et puisque nous sommes aux premières heures du jour, mon amour entendra la musique de mes limiers. Découplez les chiens dans la vallée de l'Ouest, qu'on les lâche. Dépêchez-vous, vous dis-je, de trouver le garde forestier. Nous allons, belle reine, monter jusqu'au sommet de la montagne. Écoutez la musique confuse de la meute et de l'écho mêlé. Oh, j'étais un jour en compagnie d'Hercule et de Canmus qui traquaient l'ours dans un bois de Crète avec des limiers de Sparte. Jamais je n'ai entendu une aussi extraordinaire clabauderie, car au-delà des bosquets, les cieux, les montagnes et toute la région avoisinante semblaient se fondre en une seule clameur. Je n'ai jamais entendu dissonance aussi musicale. Tonnerre aussi, harmonieux. Mes chiens sont de race spartiate. Ils en ont les larges babines et le poil fauve. Leurs têtes ont des oreilles pendantes qui balaient la rosée du matin. Ils ont les genoux tors et des talons comme des taureaux de Thessalie. Lents à la poursuite, mais leurs voix s'harmonisent comme des cloches en une gamme descendante. Jamais meute plus mélodieuse ne fut convoquée et excitée par le son du corps en Crète, à Sparte ou en Thessalie. Jugez-en quand vous les entendrez. Oh là, oh, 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 doucement. Quelles sont ces nymphes? Monseigneur, c'est ma fille qui dort ici. Voici Lysandre. Celui-ci est Démétrius. Celle-ci, Helena du vieux Médard. Je m'étonne de les voir ici ensemble. Sans aucun doute, ils se sont levés de bonne heure pour célébrer les rites de mai. Connaissant notre projet, ils sont venus ici honorer notre cérémonie. Mais parlez, Égée. N'est-ce pas aujourd'hui que Hermia doit faire connaître son choix? Si, monseigneur. Allez, dites aux chasseurs de les réveiller au son du corps. Bonjour mes amis, la Saint-Valentin est passée. Est-ce aujourd'hui seulement que ces oiseaux des bois commencent à s'accoupler? Pardon, monseigneur. Je vous en prie, tous, levez-vous. Je sais que vous êtes tous deux rivaux et ennemis. D'où vient cette douce concorde dans le monde?
qui rend la haine si éloignée de la jalousie qu'elle dort à côté de la haine sans craindre l'inimitié. Monseigneur, je répondrai comme frappé de stupeur, à moitié endormi, à moitié réveillé. Mais je ne peux pas dire vraiment comment je suis venu ici. Mais je pense, car je voudrais dire la vérité. Oui, ça y est, je me souviens. Je suis venu ici avec Hermia. Notre intention était à tous deux de quitter Athènes pour pouvoir, hors d'atteinte. Assez, assez! Vous en avez entendu assez! Je réclame la loi. La loi sur sa tête. Il voulait se sauver. Il voulait. Démétrius nous escroquer, vous et moi. Vous de votre épouse, moi de mon consentement. De mon consentement qu'elle soit votre épouse. Seigneur, la belle Helena m'avait révélé leur fuite et leur dessein de venir ici dans ce bois. Et par fureur, je les ai suivis ici. La belle Helena me suivant par amour. Mais mon Seigneur, je ne sais par quel pouvoir, mais à coup sûr c'est un pouvoir. Mon amour pour Hermia, il a fondu comme neige. M'apparaît maintenant comme le souvenir d'un vin colifiché que j'ai dans mon enfance idolâtré. Et toute la vertu, la fidélité de mon cœur, l'objet et le plaisir de mon œil, est la seule Helena. C'est à elle, mon Seigneur, que j'étais fiancé avant de voir Hermia. Mais comme une maladie, j'abhorrais cette nourriture. Avec la santé, retrouvant mon goût naturel, maintenant je la veux, je l'aime, je la désire et lui serai à jamais fidèle. Ah, beaux amants! Voilà une heureuse rencontre. La suite de ce récit, nous l'entendrons plus tard. Et je prévaudrai sur votre volonté, car dans le temple, tout à l'heure, en même temps que nous, ces couples seront unis pour l'éternité. Comme la matinée est déjà un peu usée, notre projet de chasse sera mis de côté. En route avec nous pour Athènes. 3 plus 3, nous allons célébrer ces fêtes avec faste. Ah, venez, Hippolyta. Ces choses me semblent toutes petites et indiscernables, comme des montagnes lointaines qui se changent en nuages. Il me semble que je vois avec des yeux qui louchent quand tout paraît double. Moi aussi. Et Démétrius est pour moi comme un bijou trouvé. Il est à moi et il n'est pas à moi. Êtes-vous sûr que nous sommes éveillés? Il me semble que nous dormons et rêvons encore. Ne pensez-vous pas que le duc était ici et nous a dit de le suivre? Oui, et mon père aussi. Et Hippolyta. Et il nous a dit de le suivre au temple. Eh bien alors, nous sommes éveillés. Suivons-les et, en chemin, racontons nos rêves. À présent jusqu'au point du jour que chaque fée vagabonde, nous irons au plus beau des lits nuptiaux et il sera béni. Et la lignée qui sera créée sera heureuse à tout jamais. Ainsi ces 3 couples toujours seront fidèles en amour. Que les flétrissures de la nature épargnent leur progéniture. Ni bec de lièvre, ni cicatrice ne doit atteindre leurs enfants. Que chaque fée vienne répandre cette rosée sacrée des champs. Et qu'elle bénisse chaque chambre du palais d'une douce paix. Et que le maître en soit béni, veillez à son repos. Sur la pointe des pieds, allez, venez au point du jour, venez me retrouver. Si nous, ombres, vous avons offensé, pensez alors, et tout sera réparé, qu'ici vous n'avez fait que sommeiller lorsque ces visions vous apparaissaient. Et ce thème, faible et vain, qui ne crée guère qu'un rêve, gentil spectateur, ne le blâmez pas. Pardon, nous ferons mieux la prochaine fois. Aussi vrai que je suis un honnête Puck, si nous avons la chance imméritée d'échapper à vos sifflets de serpent, nous vous consolerons avant longtemps. Sinon, traitez Puck de menteur.
À tous, bonne nuit de tout cœur. Et si nous sommes amis, applaudissez très fort, et Robin saura réparer ses torts.